tublid ja tegusad õppurid. Tervitan teid innovatsioonikeskuse poolt, kus me teeme väga palju lahedaid asju. Asume Haapsalu linnavalitsuse Sokli korrusel, tulge meile külla. Aga üks meie suundadest on õpilasfirmad ja sellel aastal ka meil innovatsioonikeskuses tegutses. Ja tegutseb praegugi 7 erinevat õpilasfirmat ja 2 nendest pääses üle Eestilisse võistluse finaali, kus oli äärmiselt tugev konkurents ja kohe kuulete lähemalt.